Dyma rai golygfeydd gofidus o droseddau casineb go iawn a erlynwyd yng Nghymru. Defnyddwyd actorion a newidwyd rai manylion i warchod y dioddefwyr. Roedd ymosod arnym ni ar-lein am ymddiffyn ein ffrind yn ein brifo. Dylai bod dim rhaid i ni guddio pwy ydym ni na phwy ni'n ei garu. Roeddwn ni'n arfer teimlo'n ddiogel gartref, ond pan mae pobl yn dyfygwth ar-lein, mae'n gwneud ti'n bryderus. Roedd e'n waith achos o'n i methu rhoi gwyneb i'n hymysodwr. Dwi ddim yn meddwl bod llawer o bobl yn sylweddoli y bydd yr heddlu'n cymryd y math hwn o gysineb o ddifri os byddwch yn rhoi gwybod amdano, hyd yn oed os yw'n digwydd ar-lein. Cyfan ni moyn yw bod pwy ydyn ni a charu pwy ni moyn. Cariad yw cariad. Mae casineb yn brifo Cymru. Os ti'n gweld o'n digwydd, reportio fo a cheisio gymorth trwy ffonio'r heddlu neu fynd i llow.cymru/casineb yn brifo. Safon gyda'n gilydd yn erbyn trosedd casineb.